Ia e manatua o ia i ou ala uma, ona faatonuina ai lea e ia lava ou ala. Ia e faatuatua i le Alii ma lou loto atoa, ae aua le faalagolago i lou lava atamai. Upu ia ua filifilia e fai matua o mafaufauga faaleagaga i lenei taeao. A o le manatu autu o lenei aso, faatuatuaina mo le lumanai. Faatuatuaina mo le lumanai. Trust for the future. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. O le faatuatuaina o se tasi lea o mea sili ona taua pe afai e maua e se tagata. E le itiiti le taua o le faatuatuaina o se isi, po o le faatuatuaga foi ua tuuina atu. E le isi tagata i le isi tagata. O le nuu i sana tama fanau, o le aiga foi i se atalii po o se afafine. O le faatuatuaga ma le faatuatuaina o le tagata, e le mauagofie. E na o le tagata faamaoni lana tautua ma lana auaunaga, o i latou ia e ave i ai le faatuatuaga. E na o tagata fai mea lelei ma fai mea sili. E le avea ai ni tagata piopio se faatuatuaga. E le faatuatuaina foi ni tagata fai mea sese. Peitai o le tagata faamaoni ma le tagata e galue lelei ma fai mea lelei, ua onomea ona faatuatuaina o ia. A o se faatuatuaga foi e le vale lona taui ma lona taunuuga. Peitai o le tala a le Faataoto, lea ua fai ma matua le fuaiupu e 5, ia o tatou faatuatua ma faatuatuaina le Atua, aua o Ia lava o lo o i ai le atamai atoatoa, ina ne i o tatou mao faatuatuaina i tatou lava ona o lo tatou poto ma le atamai, po o lo tatou malosi foi, ae galo ai, e le i taitai lava o tatou iloa o se mea. Faatuatuaina o le Atua, o le mautinoa lena i lo tatou lumanai, e taunuu manuia ai o tatou fuafuaga ma faatatauga o le tausaga fou ua amata. E taunuu manuia ai so o se faamoemoega, ina ua tatou faatuatua ma le talitonu faamaoni i le Atua, o Ia lava le taimalaga sili mo i tatou. O le feau taumolimoli foi lea mo Samoa ma si o tatou atunuu. Ia tatou malaga lava ma le mautinoa, e leai se isi e sili atu ona faatuatuaina i le tatou malaga, e fai ma taitai, ua na o le Atua lava. Aua o Ia na te aumai le malosi faafouina i lea aso ma lea aso. O Ia na te taitai tonu i tatou, ina ia tatou savavali lava e tusa ma Ona ala. Tau ia ina ia faapaiaina mo lau faafofoga le upu ua tatou faalogo ai. Ia tumau i le Atua poto e toatasi le viiga, nei ma e oo lava i le faavavau. Amene. Faasilasilaga o le maliu. E muamua ona matou saua le vā e pei o le faiva i malae. Ua matou fitia foi ulutao e pei o le fetalaiga i le maota o po ma ao, i lau faasausauga ma lau faafofogaaga Samoa. O Samoa e le o se atunuu taliola, o le atunuu ua maea ona tofi tofa, e leai lava se tautai na te toe tolovaeina le upega e faigata e loloto le tai. Tulouna le paia i Tama ma Aiga, Aiga o Tupu, Aiga o Nofo, Aiga o Papa, Aiga na Tafaifa. Le mamalu i le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Le paia o le Faleagafulu, le afio o le Tama Faasausau ua sua ma le Vaifanua, o Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Afio le Laau na Amotasi ia Samoa, afifio Faatui ma le Auvaa o Tootoo ma upu i le Manuatele. Tulou, tulou, tulouna lava. Magalo ia so matou leo, ae o le a fana tonu le malama ma vili tonu le ifi a Maina, matou te faasilasila atu ai ma le faaaloalo tele le tuua o le Malo e le Sui Taitaifono o le Fono Tele o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, le Susuga ia Atapana Iosefa Uilelea. Le tuua o le Malo e le Susuga i le Sui Taitaifono o le Fono Tele a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, le Susuga ia Atapana Iosefa Uilelea, o le Toeaina o le Matagaluega Lotofaga, Lepa ma Aleipata. Na maliu filemu o ia i le aai o gasegase i Aukilani i le aso Gafua 26 o Tesema 2022 i le 5:30 i le taeao. O lona tino maliu ua mapu nei i le maota faasausau o Ligaliga, ma o le a aveesea mai lona tino maliu i le aso Tofi 5 o Ianuari 2023 i le itula e 2 i le aoauli. Ma molimoli atu ai lona sa i lana Ekalesia pele, le EFKS i Lotofaga, mo le sauniga ma lana Ekalesia ma lona nuu sa galue ai, ma malolo mo leoleoga o le po. O lona toe sauniga o le a faataunuuina i le aso Faraile 6 o Ianuari 2023 i le itula e 10 i le taeao, ma mapu ai i lona oliolisaga tumau i Lotofaga lava. Tulouna le gasetoto o le masina, le mafuli o le la, le gasolosolo ao ma le taape o papa. Ua tuua le Malo e le faafeagaiga tau i le lagi a Fiame ma Salevalasi. O le lagi lava lea o Lotofaga, Mulifusi ma Tanumaleu, e afio ai Fiame, o le Sao Faapito, o le Sao Papa, o le Sao Falenaoti, Ala Falafatuna o Fiame lava o le Tuiatua ma le paia ia Salevalasi. Ua usuia le fono ia i laua na alii mau o Faleupolu, le mauga ma Faatili, ma le matuaitia i le Faleatua, si tagata ma le aiga sa sii tagata. O le lagia lava lea o Fusi ma Malae, Vaiauga ma Aso Faasee, e afio ai le niu o le Saoalii, ma ona alo faapea le Fagaoalii ma le Matua. O le usuia foi lea o le fono i le toalua mai Tuala e fia, ma le Faleatua ma le mamalu ia Tuisamau. O le lagi foi lea o Tusani ma Pitovao aiga, Lotomua ma Fogavaiuta, e afifio ai le aiga Sa Fenunuivao ma la latou tama, afifio ai le Gafatasi ma le Saoao ma le Matualii. O le usuia foi lea o le fono i Salani ma Olofesula, i le igoamatua ma Sataeleava. E ua maliliutoa, ua maumau ai auupega o le taua. Sainia lenei faasilasilaga e le faletua ia Teki Uilelea ma le afioga i le Sao na Faapito, Fiame Naomi Mataafa, ma le mamalu i le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Lotofaga.